Ikut makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Janabal muhtaramin, sahadatana al-alawiyin, fil muqaddimah akhussu bi dzikri fadilat as-sayyid Ibrahim bin Syekh Amin Ad-Duhaibi Al-Jilani bin Libanon, atarallahu wa umrahu fi sihhatin wa afiyatin wa salamatin wa yassarahullahu fi safari da'watihi. Alim ulama, para kiai, para sesepuh dan sesepuh, bil khusus pengasuh pondok pesantren hufad yang ulum Pamanda Kiai Ahmad Fauzi Hamzah, juga Pamanda Gus Faza, hadirin hadirat jamaah sekalian yang berbahagia. Bil iktifa wa ikhtisar nurahib bihuduri Sayyid Ibrahim min Libanon. Cekaos kula nggih wayah saking Mbah Rauf an-nasibatu min muassasatil ma'ad zaujati. Kantor kula tasik wayah saking Mbah Rauf, maka untuk awal saya mengambil kapasitas sebagai Sahibul Bait, berebut jatah Gus Fauzi untuk menyampaikan kalimat tarhib, ucapan selamat datang, ahlan wa sahlan bi hudurikum ya sidi fi ma'hadi jaddi khufat dan bulul. Jazakumullah ahsanal jaza ala fursati alqatikum ya sidi. Kemudian lawajantum ya sidi al-khata al-khalal fi istiqbalina bi hudurikum narju min samahati qulubikum afwan katsira. Selanjutnya sahabatane atas nama Sahibul Bait, atas nama penerjemah, sebelum beliau menyampaikan mauidhah terlebih dahulu, saya akan memperkenalkan beliau karena tak kenal maka tak sayang. Beliau adalah Sayyid Ibrahim, putra dari Syekh Amin, cucu ke-28 dari Sultan Al-Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah. Alhamdulillah, jika selama ini dalam tahlil, dalam istighosah, dalam sholawatan dan acara apapun kita seringnya cuma menyebut nama kakek beliau untuk kita tawasuli dengan bahasa yang masyhur, ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Qadir Al-Jilani Al-Fatihah. Dan alhamdulillah barokah istiqomah tawassul panjenengan sedaya, alhamdulillah pada hari ini, pada sore hari ini Allah mentakdirkan panjenengan saged memandang wajah dari cucu beliau, yang kita yakin bahwa Sayyid Ibrahim pasti memandang wajah ayahnya Syekh Amin. Syekh Amin memandang wajah ayahnya, ayahnya memandang wajah ayahnya, ayahnya memandang wajah ayahnya, sampai memandang datuknya yaitu Sultanul Awliya Syekh Qadir Al-Jilani.
Syaikhul Qadir memandang wajah ayahnya, ayahnya memandang wajah ayahnya, ayahnya memandang wajahnya, dan memandang wajah mulia, wajah indah baginda Rasulullah Muhammad SAW. Maka mudah-mudahan ini adalah pertanda baik untuk kita semua bahwa Allah mentakdirkan kita kelak di hari kiamat kita akan dikumpulkan bersama datuk-datuk beliau. Kedatangan kita di akhirat akan disambut oleh Rasulullah di haud beliau, dan kita diberi anugerah minum dari air telaga haud langsung diambilkan oleh asta mulia Rasulullah diberikan kepada kita. Maka tidak perlu lama lagi kita mempersilahkan kepada beliau Syekh Ibrahim untuk berkenan menyampaikan mauidhah walau qalilan. Ya, kita mengharapkan ijazah dari beliau sebagai kenang-kenangan untuk tali pengikat alaqah batinnya antara panjenengan semua dengan beliau, dengan dan datuk-datuk beliau. Maka fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya karim. Tabarra'na min hawlina wa quwwatina wa iltaja'na ila hawlillahi wa quwwatihi fala hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala an'ama 'alaina wa takarrama 'alaina fi hadha al-ma'had at-tahfiz al-Qur'an al-Karim الذي هو يؤسس خير الناس كما قال عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Dalam memulai mauidhah, beliau mengawali dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan semesta alam, seraya memohon kepada Allah semoga Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa menganugerahkan sholawat dan salamnya kepada baginda junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW. Kemudian beliau melanjutkan dengan doa yang intinya adalah kita diajak memohon kepada Allah agar Allah mengajari kita ilmu yang kita belum mengetahuinya, dan menjadikan ilmu yang sudah kita ketahui menjadi ilmu yang manfaat barokah, dan kita berlepas diri dari segala daya upaya. Kita tidak punya kekuatan untuk menjauhi maksiat, kita tidak ada kekuatan untuk melaksanakan ibadah, kecuali semua itu adalah karena takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan beliau bersyukur pada Allah karena pada sore hari ini ditakdirkan bisa berkumpul di pondok pesantren yang spesial yang dalam ngapalaken Al-Quran, yang didirikan oleh Khairun Nas, yang didirikan oleh manusia terbaik berdasarkan hadis Rasulullah. Barang siapa sebaik-baiknya di antara kalian adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad ya Amin. Amin. Kemudian karena dengan beriringan hujan, beliau membaca doa yang diajarkan oleh Rasulullah, yang intinya doa, ya Allah jadikanlah hujan ini adalah hujan yang bermanfaat
Mudah-mudahan kita juga berdoa kepada Allah, mudah-mudahan hujan ini adalah benar-benar hujan rahmat yang ingin menyertai kita, karena pada sore hari ini kita berkumpul dengan cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, أيضا بهذا اليوم رأيت عجبا. أول مرة في سفر دعوة دائما يكون النساء أكثر من الرجال، ولكن اليوم ما شاء الله الرجال أكثر من النساء. Beliau menyampaikan kekaguman pada acara di pikatan ini. Oh, Masya Allah, banyak. Beliau awalnya menyampaikan kekaguman karena selama beliau mengikuti safari dakwah, pada umumnya yang datang itu lebih banyak adalah jamaah perempuan. Beliau memandang melihat hanya di depan laki-laki, ternyata nggak tahu kalau di belakang banyak tersembunyi wanita-wanita. Selamat datang ibu-ibu. هذا اسمع الدنيا والمجالس طبعا بالحلال وما أحل الله وما أحل رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا لم يكن هناك ibu-ibu هي كالقبور. Beliau menyampaikan yang intinya bahwa dunia ini jika tidak ada wanita maka bagaikan kuburan. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يزينكن بالتقوى والاستقامة والصلاح والمغفرة والاستقامة ودائما في ذكر الله سبحانه وتعالى. Beliau berdoa kepada Allah, mudah-mudahan para ibu-ibu dan para gadis-gadis, wanita-wanita yang hadir pada acara sore hari ini oleh Allah dihiasi dengan takwa, dihiasi dengan istiqomah, dihiasi dengan kebaikan, kemampuan, dan kelak menjadi wanita yang menjadi tiang penyangga agama. وأيضا دعاء خصوص إلى الرجال أن الله سبحانه وتعالى يرزقهم الصبر على أزواجهم ويفتح لهم إن شاء الله banyak rezeki, banyak sehat dan afiat dan kuat. Amin ya rabbal alamin. Dan beliau mendoakan secara khusus kepada bapak-bapak semua, mudah-mudahan Allah senantiasa memberi anugerah berupa kesabaran dalam menghadapi kerenge bojo-bojo sampeyan. Kuat sabar nalika jauh-jauh panjenengan iku ikhtarul lisan, kakian cangkem. Kathir al-kalam, bla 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 bla. Dan beliau mendoakan secara khusus mudah-mudahan panjenengan sedaya diberi rezeki yang banyak, yang halal dan barokah. Asal Allah Subhanahu wa taala an yaj'ala insyaallah kullu ibu dan bapak-bapak lisanan ratiban bi dzikrillah subhanahu wa ta'ala. Dan beliau mendoakan mudah-mudahan Allah memberi anugerah kepada bapak-bapak dan ibu dan semua yang hadir di sini, lisan-lisan panjenengan sedaya tansah basah dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa bima annana natakallam an family, qala alaihi salatu wassalam, inna hunaka min adh-dhunub, hunak dhunub nartakibuha la yukaffiruha إلا السعي وراء رزقة العيش. يعني أن تكون في طلب لقمة الحلال والتعب والعمل بسبب أن يكون هذا زوجتكم وأبنائكم بصحة وعافية ودائما تؤمن لهم رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، فبذلك يكون هذه الذنوب مغفرة بسبب sa'yakum wara'a a'yanikum. Beliau berbicara kepada panjenengan sedaya yang dianggap sebagai keluarga. Alhamdulillah, beliau panjenengan sedaya dianggap keluarga karena panjenengan sedaya hadirin-hadirat dianggap keluarga, maka beliau mengingatkan pada panjenengan sedaya bahwa ada dosa yang Allah tidak akan melebar dosa itu kecuali dengan sempitnya rezeki. Maka dengan sempitnya rezeki itu bukan sebuah kerugian dari Allah, tapi itu bisa jadi adalah
anugerah dari Allah untuk melebur dosa, untuk menghapus dosa yang tidak bisa hapus hanya dengan membaca istighfar, yang bisa terhapus dengan ikhtiar panjenengan untuk mencari rezeki, ikhtiar panjenengan untuk sabar terhadap sempitnya rezeki. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam في خطبة الوداع وكلنا سمعنا ونعرف الكثير يعرف عندما أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابته، وهذه الوصية ليس فقط للصحابة، لكل المسلمين: استوصوا بالنساء خيرا، لأنه من الرجولة والشهامة وخصوصا عند العرب أن الرجل يجب عليه أن يكون صابرا وقوة واستقامة على أن يتحمل كل أعباء ما يتطلب من واجبات اليومية في بيته، وخصوصا مع زوجته، لأنها كما جلاس، هذا جلاس إذا يقع ينكسر، هكذا المرأة أوصى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نكون رؤوفين معها، نحبها، ندللها، ونعطيها أفضل شيء إذا أمكن، والله أعلم. Beliau bercerita bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika menyampaikan khutbah wada, khutbah pamitan, beliau Rasulullah berwasiat yang secara harfiah wasiatnya memang disampaikan untuk para sahabat, tapi sejatinya wasiat itu juga berlaku untuk semua umatnya ila yaumil qiyamah. Wasiatnya adalah istausu bin nisa khairan, berwasiatlah kalian kepada istri-istri kalian, kepada wanita-wanita kalian dengan kebaikan. Yang intinya panjenengan sedaya sebagai suami diwasiati oleh Rasulullah untuk senantiasa bersikap baik terhadap istrinya. Beliau mengibaratkan bahwa wanita itu bagaikan gelas. Ketika kita memegangnya kasar, senggol, taruh kasar, maka gelas itu akan jatuh. Maka biar tetap utuh gelas itu, maka cara memegangnya pun harus halus, cara meletakkannya pun juga harus halus. Ojo prak-prok bojone arep dijono es teh barang. وأيضا آخر هذا وما يتعلق بوصية النساء، لأنه إذا لم يكن كذلك بعدها istri قتلوا أنتم. Nek panjenengan mboten bersikap halus sebagaimana yang didahulukan oleh Sayyid Ibrahim, menjadi orang-orang yang bersikap baik, suami-suami yang bersikap baik terhadap istrinya, maka lambat laun istri panjenengan akan menjadi mesin pembunuh panjenengan. Hati-hati lah, hati-hati. Masya Allah, istri perlu ibu-ibu kuat. Maulana Syekh Ahmad Fauzi Hamzah, Ahmad wa Fauzi wa Hamzah. Ahmad على اسم رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وفوزي اللهم اجعله من الفائزين بجنة النعيم هو وزوجته وابنائه يا رب العالمين، وحمزة كأسد الله حمزة عم الرسول صلى الله عليه وسلم الذي كان يفرق بين الحق والباطل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعك صحة وعافية والرزق والقوة، ويجعلك إن شاء الله في استقامة في هذا المعهد، ويكون كثير من الطلاب والطلبة ويعينكم على قضاء حوائجكم. آمين يا رب العالمين. Beliau mendoakan secara khusus kepada pengasuh yaitu Kiai Ahmad Fauzi Hamzah yang dengan nama itu beliau menyifati 3 hal yang istimewa. 1, Ahmad adalah nama lain dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Fauzi itu artinya adalah kebahagiaan. Maka dengan kebahagiaan itu beliau berdoa mudah-mudahan Kiai Fauzi Hamzah beserta istri, beserta keluarga, beserta seluruh yang punya alaqah ruhaniyah ataupun alaqah batiniyah dengan beliau oleh Allah diberi anugerah umur panjang, sehat, afiat, selamat, sentosa. Dan beliau mendoakan mudah-mudahan
pondok pesantren Nyambun Ulum ini oleh Allah dipun dadosaken pondok ingkang barokah yang akan makmur dengan berkembang semakin banyaknya santri-santri yang ingin belajar Al-Quran dan belajar ilmu-ilmunya Allah. Wa as'alullah subhanahu wa ta'ala bil khusus al-tullab wa talibat an yakunu fi istiqamah fi talab al-ilm wa hifz al-Quran al-Karim wa bibarakat insyaallah hadhihi ziyarah hadhihi silatu rahmi wa bibarakat asr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakun quwwatan lahum حتى يحفظوا القرآن الكريم 30 juz. Amin ya rabbal alamin. Secara khusus beliau berwasiat pada santri-santri putri maupun santri-santri putra, kalian harus bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, khususnya di dalam menghafal Al-Quran dan mempelajari isi-isi Al-Quran. Insya Allah dengan barokah majelis ini panjenengan sedaya para santri akan dianugerahi oleh Allah kesungguhan, dan dengan kesungguhan maka cita-cita panjenengan untuk bisa menghafal Al-Quran 30 juz dikabulkan oleh Allah. Di samping barokah majelis juga barokah nanti dengan tabarruk peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kama zakarna fi awal al-mau'izah haitsu qala alaihi salatu wassalam khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Al-hasil alhamdulillah fi hadha al-ma'had wa fi kull kathir fi Indonesia ma sha Allah. ولكن نحن الآن حاضرين في هذا المعهد إن شاء الله يكون الشيخ أحمد حمزة من خير الناس لأنه هذا قال عليه الصلاة والسلام خيركم أفضلكم وأكرمكم وأقربكم إلى الله من يعلم ويتعلم القرآن الكريم. فهذا ما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم هو حق لأنه لا ينطق عن الهوى وما يقوله صلى الله عليه وسلم يكون واقع إن شاء الله تعالى. فأنتم إن شاء الله والحاضرين جميعا إن شاء الله إبو والطلاب كلهم من خيرة الناس لأنهم في هذا المجلس إن شاء الله يقصدون وجه الله وحب رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أسأل الله لنا ولكم الاستقامة تقوى الله سبحانه وتعالى وحسن الخاتمة لنا ولكم آمين يا رب العالمين. Beliau bercerita selama safari dakwah di Indonesia ini termasuk yang baru. Beliau hadir di pondok pesantren yang spesialis dalam menghafal Al-Quran. Maka sebagaimana di awal mau'idhah beliau menyampaikan bahwa khairukum, bahwa manusia yang paling mulia, manusia yang paling istimewa, manusia yang paling afdol, dan manusia yang paling dekat kepada Allah adalah manusia yang mengajarkan, yang mempelajari dan mengajarkan Al-Quran. Maka ini adalah sekali lagi anugerah yang luar biasa. Mudah-mudahan sekali lagi pondok pesantren ini dan juga hadirin hadirat semua oleh Allah dicurahi nur cahaya Al-Quran, cahaya ilahiyah, cahaya ketuhanan yang itu menjadi sababiyah kebahagiaan kita dunia dan akhirat. Wa idza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ballighu anni walau ayah. Wa hadhihi al-ayah kull insan ay shakhs يبلغ نصيحة إلى أخيه أو صديقه تكون هذه النصيحة الذي بلغها هذه الآية تكون يوم القيامة شافعة له عند الله سبحانه وتعالى وتقول يا الله هذا الرجل بلغ هذه الآية وعلمها إلى بعض الناس فتشفع له عند الله سبحانه وتعالى وتكون سببا بدخوله الجنة إن شاء الله. وكيف الذي يكون يبلغ ويعلم كل القرآن الكريم إن شاء الله يكون له علو درجات ومقام حتى يصل إلى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Beliau melanjutkan mau'idhahnya dengan menyampaikan sebuah hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kalimat berikut sebelumnya beliau menyampaikan bahwa Rasulullah itu berkata tentang kebenaran, karena beliau Rasulullah tidak berkata sesuatu kecuali itu adalah benar, karena Rasulullah adalah menyampaikan sesuatu tidak karena menuruti nafsu, beliau menyampaikan karena ada wahyu perintah dari Allah. Dan berikutnya
beliau menyampaikan bahwa Rasulullah bersabda, memerintahkan kepada kita untuk menyampaikan dari Rasulullah tentang Al-Quran walaupun satu ayat. Satu ayat ini kalau disampaikan, maka kelak di akhirat akan menjadi pensyafaat kita, pensyafaat panjenengan yang menyafaati panjenengan sedaya yang menyampaikan ayat itu, sehingga kita selamat dari siksa api neraka. Maka kita bisa membayangkan jika yang diajarkan, yang disampaikan itu tidak hanya satu ayat, tapi beberapa ayat, maka sungguh beruntung kita berkumpul di pesantren ini. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alani wa iyyakum mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Wa hadhihi al-maw'izah kama sabaq wa zakarna balighu 'anni walau ayah. Fanahnu insyaallah fi hadhihi safar ad-da'wah التقينا بهذه الوجوه المحبة إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، فما قلناه من عندنا والله تعالى هو أعلم بالصواب، فنسأل الله لنا ولكم الاستقامة والتوفيق والهداية، ويكون بسبب هذه الدعوة وهذا المعهد بنيات رزقي إن شاء الله تعالى، بنيات أنا صالح إن شاء الله تعالى، حسن الخاتمة لنا ولكم آمين. Mudah-mudahan berkatnya majlis ini masuk surga sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin arhamna, ya raja as-sa'ilin amin. Allahumma inni as'aluka bibarakati ma'had tahfizul Quran an ta'umma hadhihi al-baldata birrahmati wal barakati wat tuma'ninati wal amni wal aman, warzuqna wa iyyahum rizqan halalan tayyiban mubarakan fih. Allahumma ghaddina bima razaqtana ya rabbal alamin. وارزقنا الاستقامة. اللهم إن كانت الحياة خيرا لنا فأحينا على الإسلام، وإن كنت تعلم أن الموت راحة لنا فتوفنا على الإيمان واقبضنا إليك غير مفتونين يا أرحم الراحمين. ثبت علينا ديننا، ثبت علينا إسلامنا. اللهم إنا نسألك من خيرك وفيضك وبركاتك وجودك يا رب العالمين. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت وأوليت. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Yang terakhir beliau sampaikan bahwa beliau menyampaikan dari ketulusan hati, seperti yang di awal mau'idhah beliau sampaikan. Beliau menyampaikan mau'idhah ini dalam rangka untuk melaksanakan dawuh dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW, balighu anni walau ayah. Dan setelah itu beliau berdoa panjang, yang intinya adalah berdoa diantaranya mudah-mudahan Allah menganugerahi kita anak turun yang soleh solihah, rizki yang jembar, kathah tur barokah, istiqomah, husnul khotimah, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Syekh Ahmad Fauzi Hamzah insyaallah كان سبب في حضور أثر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحن نتعلم الأدب من مشايخنا وأساتذتنا إن شاء الله. عندما نريد تقبيل يجب في أدب، وأنتم إن شاء الله موجود هذا فيكم إن شاء الله تعالى. نأتي هاتي لا نتزاحم كثير، ويكون التقبيل إن شاء الله في تبرك سمى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكما قال الله سبحانه وتعالى إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه من القول والفعل والعمل، آمين يا رب العالمين. هذا مني والعفو منكم، والله تعالى أجل وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sebagaimana permohonan dari Kiai Ahmad Fauzi Hamzah, Sayyid Ibrahim mempersilahkan kepada seluruh hadirin untuk bertabarruk dengan asar Rasulullah, peninggalan Rasulullah yang berupa rambut mulia Rasulullah. Namun beliau berpesan bahwa kita sinau tata krama, kita sinau adab, maka dalam
rangkaian tertib untuk tabarruk diminta dengan sungguh untuk panjenengan jaga adab, boten usah berebut kabeh keduman. Alhamdulillah insyaallah niki sedaya keduman niki boten cekap namung napa yentuh mawon musah mawon, dipersilakan oleh beliau untuk nyucuk terhadap rambut mulia Rasulullah. Maka niki kelanten insyaallah saged dipun tata kanthi sae. Nuwun sewu jamaah putra kasumpul geser mepet dateng alit nggih. Dateng wetan nggih. Pirang tahun dadi mantu kok lali. Monggo sedaya bapak-bapak geser mepet nyetan mangke melampah setunggal nyucuk. Nggih, putra dulu. Sedaya mepet tur sing kengking mboten usah uyel-uyelan. Banser monggo njagi teng mriki. Nggih, sepatune dicopot. Gitu kok. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri. Anta iksirul ghani. Anta misbahus suduri.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu